Y den otro informe, nos industria turistico poco poco nos ta tende mas di e topico di hotelnan cu ta tuma e decision pa converti den uno di all inclusive. E ta un tema controversial ya cu hopi ta forma nan propio opinion riba dje. Tin indicador fuerte cu tanto Radisson Hotel como Occidental tambe ta bayendo den e mesun direccion. No ta un secreto cu Radisson ta den tramite pa un operador nobo y cu tin e pensamento aki. Presidente di sindicato FTA cu ta representa empleadonan di varios hotel incluyendo e dosnan menciona no tawata tin reservacion pa comparti su opinion riba e topico di all inclusive hotel. Pisa, e pregunta ku a bini padilanti riba all inclusive no. Tin hende tin un mal imagen di all inclusive, pero realmente all inclusive no ta malo. Si bo wak e hotelnan ku ta serka di nos rònt akinan ku ta usando all inclusive akinan mes tin all inclusive. Si bo paga p'e bo ta ye. E problema ku mi ta sinti ku kisas gobièrnu tin ku all inclusive el a permití duna demasiado permiso pa konstruí hopi lugarnan fast food nos dilanti nos hotelnan. Nunka e intenshon tabata pa esei pa un hotel. I nos no mester lubidá ku ta hopi plaka e kompanianan i hotelnan ta invertí pa trese gèstnan. E ora ei, i e aporte ku ful e strip ki bai e otro banda di kaminda ku e lugarnan di bibida, di alkohòl, tur eseinan, e aporte ku nan ta duna pa pa trese turista Aruba ta minimal. Konsekuentemente e ora ei e gerensia ta bisa bo di algun hotel ta bisa bo, ei ke men ami tin ku paga pa otro hende biba. Ke men all inclusive realmente pa trahador y ni pa compania no ta malo. Semper na final di dia, di shete dia di di un siman di di vakantie di un turista all inclusive, sigur sigur dos e ta come afo. Tur caminda keda demostra esey. Akinan na Aruba tambe un parti ta wordo pero mi ke bisa atrobe ku ta hopi plaka ta wordo inverti pa pa hasi un propaganda pa un turista bin Aruba y e turista ta paga basta semper keda Aruba. Te ora ey bo mester duna e opcion tambe na e turista di cual ta scoge. Den opinion di e sindicalista, e propio gobierno di Aruba a contribui aun mas n'e situacion por medio di otorga un cantidad grandi di permiso pa restaurant. Kisas mester cuminsa frena esaki of institui un mihor regulacion di restaurant riba nos isla.